Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 10 mac, 2019, añí Nur Hawalon. Ónorare Rohingya MCN ottú Baccán Soror kissú hotá ar noiya gorí Bormá sorkare kissú riport ainné dé, inor kissú hotá zeddúr foijjonto mumikká zai fari, ziyánot mazé behtor. Ziyán Baccán Soror hotá buli hoór, Baccán Sor hoódde híyanot mazé ónora faitte no zai faron nan behtor, lekin sorkar hoóde íbaye zur goríyore loi zagói. Loi zagói kiyólla, ítarattú faida óde ham íba goré dé. Ek to ki yían goré, ze honó sorkare tarattú faida óde ham yían goré, caye zonogon morok edde basok yían, tóile dusra ekkán ciz deki, yían Rohingyar decó no. Rohingyar decó no, tóile Rohingya ókkol híyan mazé hoddinolla táikke dé roiyé dé hísafe, tóile otinor fuar ata, añárar eçé hoóde otinor fuar ata, orindor aren hoódde, ze zagat mazé insánor bosobas nái, oti kormo nái. Zaga ziyánot mazé nunar gorur dóil, muturar goru zodi nunar mazé aníle dhíke dhoijja ói táke, edduror mazé moziyóre goli zagói dé manúic no uçé. Tóile ekkán noiya zagat mazé gilé bicí manúic more. Motte filhál Allaye gorí fare dé, manúic yíanor mazé bicí manúic more, more dé, duniyar abostá loiyóre, boiyar, thánda, goromor, inor mousum loiyóre no bone dé. Tóile zaga yíanottú furi uça foribó hodún. Tóile híin héçe thiki faribó dé kiyá, héçe 24 gónta nunar boiyar, fanir dhor, Bormar dé Mogor dhor, Bormar hókumotor dhor accíl dé, eçé 24 gónta nunar boiyar fanir dhor, hána fina loi musibot, dhatta hána loi, de asé manúic zon more dé base dé híin loiyóre, zar uore aicá, dhaktoror uore aicá, híin loi musibot, ar sairó dahottí, de asé ki nam hoó, dhahaitor, dhahaiti ókkole de asé nuksan goré dé inor musibot. Toi Rohingyattu ki dhahaiti goríbo en hoódde Rohingyar asól sombot óiye dé izzot. Zeddúr asé yíanoré dhahaiti gorí loi zaibó goi dé. Ítarattú honó sombot ar kiccú faibo dé héen no. Ze ítarattú bekkúne mili sombot asé dé izzot. Diyán gorí izzot asé dé yíano loi zaibó dé, fúrai zaibó dé. Tóile dhíke dhoijje dé zaga yíanor mazé manúic gilé no base, hom base. Mane ki, ziín muturattú manúic zaibó, nuna mutura dunúa milai táke dé, kintu manúic za, manúic híinottí féicca fúla biyaram ó, hoilla fúla biyaram ó, ziyánoré dhík biyaram buli hoó. Tóile étalla buliyóre zaga yíanot mazé Bangladec sorkare Rohingyare bola zuriyóre manúic híin loi zar kiyá, hotinor fuar atta orindor addi. Mane ki Rohingya moijjé aró morok, Rohingya moijjé aró morok, óile tará mori basiyóre zodi añárar zagagán zodi añára kontrol gorí fari, tóile añárar decólla kissú hamor hotá yían uá. Lekin fóti tará faida bonti kissú zodi añárálla kissú goilleyó, lekin tarár laf tará ódode goráte asé. Toi laf te goríbo, laf sára ki ham goríbo né? Lekin laf goríbo mane ar ekzonor ekkubare furaiya laf ó no, héndilla ar yá. Ítara ikká dui doilla, íta hotá yíanor mazé dui doilla point. Ekkán óiye dé ki, yá noóile héçe zo, noóile Bormát zogói. Bormá sorkare ziín der, híin loiyóre. Bormá sorkare ziín der, híin loiyóre Bormát zogói, noóile héçe zo. Añárar zagagán abad ók. Kiyá? Eçé ziyán niki ehón Rohingya táker cúna uçedde, zeçé niki báriya no gasá. Kutufalong murar uore héçe báriya no uçé. Mura hínor mazé báriya no gasá, guaicca zoñludda no uçedde zagar mazé héçe ehón cúna uçer. Tóile héndilla Baccán Sor ziyán niki fanir utti bái uiththé, héndilla bái tuliyóre kessú báir uottí kessú ham gorí faredde óile, híyane yá ekkán noiya eriya. Tóile hétalla buliyóre diyán faida, yá ekkán cóor boni giyói already. Koksabazar ki cóor, Tennaf cóor ki cóor, Kutufalong cóor ena osol cóor de. Tóile hétalla yá yó Baccán Sor yíanoré cóor already banaibó, banaibólla kucíc gorér. Ekkán dase eggúa bolokottí 20 gór edde 40 gór. Zeçé 40,000 femili asé, híntu 20 gór, 40 gór. Zeçé 20,000or uore femili asé, híntu 20 gór héndilla manúic loi zaibólla buli óre manúic gona cona gorér. Manúic de asé, uggúa uggúa mazire 20 gór, 20 gór dibolla buli hotábattára gonacona gorér. Filhál behétor ziyán on asé, Allar hókumor duara óibo. Onora ze ziyántu faro, ze boitte faro, buzaiya zai Allattú magi, Bangladec sorkarore hoóiyoré, buzaiya zaiyóre, añárare zodi héçe no loi zai fare, behétor óibo. Sorkaror opozitot no. Sorkare hoóde, héyan tasot taráre buzaiyóre. Yíane bicí behétor de. Sorkaror opozit no, Bangladecor sorkaror kanunó mana foribó. Opozit no zaiyóre, cúzar uore kessú buzaiyóre gorón nan behétor de. Ukil U Kyaw La Aung hoódde, híbaye Pope Francis, zibá Kiristanor fadar, híbare dua goittó hoiyé Ruáingalla buliyóre. Aifor hotá kessú nái, asól hotá. Musolmanor dormo boro duniyair mazé, ar akérator mazé, duniyanor mazé kamiyabir doroza musolmanolla. Lekin ehón ehón duniyailla buliyóre ze zator hé kouwot hítarattú, Kiristane dormo boro. Tuiyó ekká dua goris. Allah de asé de asé, ó Bógoban, tuiyó ekká saáiz gorí de, hotá híba ari. Filhál, tuiyó ekká dua goris. Íbaye sul óito giyé de éçe, zeçé niki íbaye eggúa, Ruáingalla, ítara hoódde ki, Ruáinga aikkabot zará asé, tarálla buliyóre, baiñare elomolla, elomor mane ki, ijjotor babote, elomor babote, cemarer babote, Ruáingar kul clearly mane saá sita híbaye goré aikkabot asé de hínor en hoór. Sorkaror ze niki, television ola hoódde ki, U Kyaw La Aung hoódde híba mane ki uggúa aikkabolla buliyóre uggúa tiger. Zedún niki, Ruáingattú zorurot foré, híin beggúnoré saá sita goré de, héndilla uggúa manúic, híbaye zibá uggúa hádiya faiyé Ruáingar giyar uore. Tóile híballa giyé de, híntu aibar cómot mazé híbare de asé, híbaye Pope Francis loi dol óibolla ekkán chance faiyé, chance yíanor mazé de asé, íbaye dua goríbolla buliyóre aros goijjé, tui zettót ikká zoór hísabe añárar lói ekká dua goris, mor koum bicí ocántit. Chance pe chance, woktór uore ziyán zorurot óiye. Ar begair zoruroti hotá hodún bicí hoói. Bekkín hóbor óla ókkole yó hoór, kiyólla hoódde, Ruáingar ham Ruáingaye nogorédde, étella nizor hotá hoói nofarí, foriyar hotá hoóa foredde. Ruáingar ham Ruáingaye nogorédde, étella nizor hotá hoói nofarí, foriyar hotá hoóa foredde, híin óilde begair zoruroti hotá. Toóu decór lói baza baza, baza baza, decór bútore hone ki gorér nogorér hoódde, yián fottín fúnile maincóttu fusár gorá noforé, hé hálotor uore fottí dinor hotá fottí din zanai diya foré. Busidongor mazé e bagiye manúic hodún dóri niyói de, ziín niki buçekkanottú 60, 40 zon, 50 zon foijjonto manúic e bagiye bonduk dóriyóre logi ói maiyó hálor bútore. Busidong hálor bútotti. Kédaiyóre logi ói Cottom fara héçe bútore accíl, e bagiye de asé, ínoré but bóri loi zaibar cót, tará abar sorkare guli maijjé de éçe, kissú manúic mori giyói, but bóriyóre mural loi zargói golar goi de éçe. Kissú manúic mori giyói, kissú manúic nou dubi giyói, kissú manúic mori giyói, héndilla óiye, héçe beggún bordaror militeri edde fulic trenin diyóre aiyédde, zaga indang hoódde inti. Tóile buçiyanor sáreng uddacó, malik uddacó, ze hozone ham gorér ancto zon, ín bekkúnoré goto tin sair din fán dóriyóre, e elakar gáñthir mazé sáik gorí, iya abbar arekkán gáñthir logiye sáik goríbolla. Mane tor buçot gorí aiyédde hóbor keéngorí faile hotá aré. Lekin aijjó taráre ammú honó ekkán mokoddima de asé kúli no, no kúle, mokoddimar kúlibo de yíanor lombor ó no de. Ze yíanor duara taráre aijjó sáikot mazé asé. Ancto zon híinoré. Girós uddacó. Héttottó doóñr doóñr mujurimi ham gorédde yó, mane hóraf ham gorédde yó, lekin Bormá sorkarottú ki nái, honókkán hítarar uore, nomination-ore clearance operation hoódde cisi banai, bana Ruáingaye ki goijjé no goré yíanor mazé clearance operation gorá foredde Bormá sorkarottú. Bála gorí buzíto sailé, añárar koume, añárar nizor koume, añár koume, añár Aññí añár nizor ham nogorídde, añáttu foriyar hotá fúna forer, foriyar añci añci duñra forer. Amerikan hoódde cis zaga ziyán hoór, yíanottí kessú de asé hotábattára loiyóre, Bormár mazé manúic aiccé de ítara, Bormár kamiyabir torof át baraibálla aiccé en hoór. Arkanor hotáre saf saf gorí, ze honó uggúa faáthi ailé, Arkanor hotáre saf saf goríyóre tulí dóre tará. Toi kessú kamiyabir hotábattára hoói za, Arkanor hotár uore, ar Ruáingar hotár uore. Hoói za, lekin e foijjonto aijja bicí derir bosór, 2010ot lota óiye dé, yar baade, yar aró 60 bosór age lota harbar ibá soledde, añára honókkan bisar no fai, faibolla rasta yó nai. Lekin ehón zuru, zuru tur mane ki bicí duadi goríyore, bicí urustul soliyore soledde yó, to ehón honókkan rasta añárálla óiye dé nai. Héçe bútore aró Mog bagiye ki hoódde, añára Bormár loiyóre hoijja didde, ibá óilde egana óti edde báiyali hoijja. Mog bagir lidare hoódde ki, kiyá UN e fusár goijjé. Tuáñra moddima goróinna táile Bormá sorkare laiyó, kecca ókkol, kecca ókkol, kecca ókkol zerá asé tará aiyó, tuáñra hon hon goríba, hoiyé dé zaga yíanor mazé. Tará nize baze hoódde ki, añára bisar dibolla gorídde no, añárar hók añára nize baze Bormáre buzái azai hoóiyoré loito saidde. Lekin añára UN ot Security Council ot bisar diyóre goríyum de héndilla no óiya. Moge de asé sáf gorí juab di félaiye hotá yían. Añára Bormár loi milamil gorí nilen ca gorídde. Mane hañsor rasta tuaiyóre añára ze sola sóila sala tañçi zaiyum boi. Tóile ettefak se gorédde yían, larái gorédde no yían, ettefak gorédde yían, fura mukammal zana ói zargói. Yar baade no, duniyar maincé na buzér ne no buzér, hoó zani, ar koume ar hotá buzé de ino. Hom buzí. Aññí. Tará bisar doinna noóile añáráttu buzá foredde yían hámaka. Tará zudi añárár foti bisar dito goi, añárár koumoré zala furaré hoi, tóile buzítam de ki itiyó, itiyó duk fadde yían waki ói. Lekin bisar doinna noó bóle. Hoda añára ekká mili zuli táito saidde yían hoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.